Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ паянтан тулли йышпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Черетлӗ сессире Елена Васильева депутат удостоверени илчӗ. Вӑл нумаях пулмасть Шупашкарти вокзал ҫывӑхӗнчи округра суйланнӑ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ хушу кӑларнине аса илтерчӗ. Саккунсем йышӑннӑ чухне ҫакна тата наци проекчӗсене пурнӑҫлассине мала хумаллине каларӗ. Депутатсен комитет ларӑвӗсене пӳлӗмре мар, ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ вырӑнсене тухса ирттермеллине палӑртрӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть депутатсем Пӑрачкав районне кайса килнӗччӗ. Кунта Китайри инвестор сӗт тирпейлекен завод уҫма палӑртать. Кун пирки самаях шӑв-шав ҫӗкленнӗччӗ. Пӑрачкавсем вара инвестор ӗҫлеме пуҫланине, вӗсем патне Китай ҫыннисем куҫса килменнине кураҫҫӗ. Апла пулсан завод уҫӑлни налук тупӑшӗ тата халӑх валли хушма ӗҫ вырӑнӗсем ҫеҫ кӳрет. Малалла депутатсем кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑх службинче ӗҫлекенсене страхласси уйрӑмах калаҫтарчӗ депутатсене. Коммунистсен фракцийӗн депутачӗ Александр Андреев юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу кӳрекен медицина ӗҫченӗсене тапӑннӑ тӗслӗх нумайланнине палӑртрӗ. Чи малтанах вӗсене тата килсерен ҫӳрекен тухтӑрсене патшалӑх шучӗпе страхлама сӗнчӗ. Патшалӑх службинче ӗҫлекенсене страхласси пирки саккун йышӑнмаллине прокуратура палӑртнӑ. Федераци саккунӗ пур, унпа килӗшӳллӗн регион шайӗнче те ҫак йӗркене йышӑнмалла. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев ку ҫӑмӑллӑх республика Пуҫлӑхне, премьер-министра тата ун ҫумӗсене, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине тата ун ҫумӗсене, министрсене пырса тивменнине палӑртрӗ. Паян республикӑра 1374 патшалӑх служащийӗ. Кашнине страхлама ҫулталӑкне 1000 тенкӗ ытларах тӑкакланӗ. Депутатсем саккуна йышӑнчӗҫ. Медицина ӗҫченӗсене страхласси пирки калакан документ проектне вара Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Парламент ӗҫӗн йӗрки ҫакнашкал. Сасӑлава кӑлариччен ӑна депутатсен ӗҫ ушкӑнӗсенче тишкермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.